Le cri déchira la nuit comme un coup de tonnerre sur la côte barcelonaise. Maya! Qu'est-ce que c'est que cette abomination? Ma mère se tenait là, figée dans l'encadrement de la porte. Son visage pâle sous la lumière jaunâtre de la lampe du salon. Les yeux écarquillés d'horreur pure. Dans mes bras, Lila se raidit. Son souffle chaud contre mon cou se transformant en un frisson de glace. Tandis que le monde autour de nous, les vagues de la Méditerranée en contrebas. Les lumières scintillantes de la Rambla s'effondraient en un instant. Les rues de Barcelone bruissaient d'une vie éternelle. Ce mélange enivrant de jazz catalan et d'odeurs de paella grillée qui imprégnait l'air salin de la mer. J'avais 25 ans. Et je marchais ces pavés usés comme si chaque pas était une déclaration d'indépendance. Loin des chaînes invisibles que ma mère tissait autour de moi depuis l'enfance. Maya. C'était moi, une fille aux cheveux bruns en cascade. Aux yeux verts hérités de quelque ancêtre andalou. Qui dessinait des croquis de nus féminins dans les marges de ses carnets de notes à l'université des Beaux-Arts. Mais sous cette apparence bohème, je portais le poids d'un secret qui me rongeait comme l'humidité des vieux immeubles du Barry gothique. Ma mère. Élise, oui. Un prénom français qu'elle avait tenu à garder malgré nos racines catalanes mêlées d'exil familial, était une femme de fer forgée dans les feux de la tradition. Née à Toulouse mais transplantée à Barcelone après un mariage raté avec mon père. Un pêcheur basque qui nous avait abandonnés pour les eaux plus calmes de la Galice. Elle avait élevé seule une fille unique dans l'ombre protectrice de la Sagrada Familia. Élise croyait dur comme fer aux vertus de la famille nucléaire. Aux messes du dimanche à la cathédrale et aux alliances arrangées avec des garçons, convenables. Pour elle, l'amour était un contrat social, pas une flamme sauvage. Et moi, je brûlais déjà de l'intérieur. Ce soir-là, alors que le soleil se couchait en traînée vermillon sur le port, je m'étais glissée dans un petit café du quartier de Gracia. Un havre nommé La Rosa Occulta, où les artistes et les âmes errantes se réfugiaient pour échapper au tumulte touristique. J'avais commandé un vermut sec, mes doigts tremblants autour du verre, car c'était ma première sortie seule depuis des semaines. Ma mère, avec son flair infaillible pour les tempêtes à venir, m'avait harcelé de questions sur mes amitiés ambiguës à l'université. Maya, ma chérie, tu passes trop de temps avec ces filles peinturlurées. Trouve-toi un garçon. Un vrai. Comme ton cousin Ravière. Il est ingénieur. Tu sais. Je sirotais mon verre, les yeux perdus dans le vague, quand elle entra. Lila. 26 ans. Des cheveux noirs coupés au carré comme une provocation à la mode des années 20. Une peau olive qui évoquait les oliveraies de la Catalogne intérieure. Et des yeux sombres, profonds comme les grottes de Montserrat. Elle portait une robe fluide rouge sang, qui dansait autour de ses chevilles fines. Et un collier de perles irrégulières qui cliquetait doucement quand elle s'assit au comptoir. Juste à côté de moi. Un gin fizz. S'il vous plaît. Avec une olive, dit-elle d'une voix rauque, teintée d'un accent andalou chantant qui fit vibrer quelque chose en moi. Nos regards se croisèrent par hasard, ou était-ce le destin? Ce farceur français que les poètes aiment tant invoquer? Et elle sourit. Un sourire en coin qui illumina la pièce terne. Vous avez l'air d'une muse en exil? Lança-t-elle, en inclinant la tête. Je rougis. Bafouiller une réponse sur mes études de peinture? Et bientôt? Les mots coulèrent comme le vin de la région, nos rêves d'atelier à Montmartre, même si nous n'avions jamais mis les pieds à Paris. Nos aversions pour les conventions familiales. Nos peurs intimes de ne pas être normales. Lila était danseuse au titre d'elle lisseux. Une étoile montante qui foulait les planches avec une grâce qui défiait la gravité. Mais derrière ces pirouettes, elle cachait une blessure, une enfance à Séville. Ou son père. Un torero repentant,
l'avait renié pour ses inclinations artistiques trop libres. La nuit s'étira. Et nous marchâmes jusqu'au parc de la Ciutadella, où les fontaines murmuraient des secrets aux étoiles. Là, sous un palmier centenaire, elle posa sa main sur la mienne. Maya, as-tu déjà aimé quelqu'un au point de te perdre en elle? Son souffle était un parfum de jasmin et de sel marin. Je hochai la tête, le cœur battant, et nos lèvres se frôlèrent pour la première fois un baiser timide, puis vorace, comme si nous avions attendu toute une vie pour ce moment. Les lumières de la ville scintillaient autour de nous. Mais pour moi, il n'y avait plus que Lila, sa chaleur, sa tendresse, son rire qui éclatait comme une bulle de champagne. Les semaines suivantes furent un tourbillon de passion contenue. Nous nous retrouvions en cachette, un pique-nique clandestin sur la plage de la Barceloneta au lever du soleil, où elle me lisait des vers de Federico Garcia Lorca sur l'amour interdit, une après-midi volée dans son petit appartement du Raval, où nos corps s'entremêlaient dans une danse plus intime que n'importe quel ballet. Lila m'apprenait à lâcher prise, à peindre non pas avec des pinceaux mais avec les courbes de sa peau. L'amour n'est pas une prison? Maya, murmurait-elle en traçant des motifs imaginaires sur mon dos. C'est une clé. Mais les ombres de ma mère planaient déjà. Élise, avec son intuition aiguisée comme une lame de Navaja, remarqua mes absences, mes sourires rêveurs, mes vêtements froissés. Qui est cette Lila dont tu parles dans ton sommeil? Une amie? Ou pire? Ces questions étaient des sondes. Et je mentais maladroitement, invoquant des projets de groupe à l'université. Pourtant, au fond de moi, je sentais la tempête se lever. Barcelone, avec ses mosaïques gaudiences éclatantes, cachait sous sa beauté une rigidité morale héritée des siècles d'inquisition. Et ma mère, vestale de cette tradition, ne tolérerait jamais que sa fille unique dévie du chemin tracé. Un soir de pluie torrentielle, alors que le ciel barcelonais pleurait des larmes de mercure sur les toits en tuiles rouges, Lila m'invita chez elle pour la première fois ouvertement. Viens, mon amour. Laisse-moi te montrer mon monde. Son appartement était un sanctuaire, des affiches de ballets russes jaunies au mur, un gramophone crachotant du Piaf, oui. Édith Piaf. Cette voix française qui nous liait par-delà les Pyrénées. Et un lit défait où nous nous abandonnâmes sans retenue. Nos rires se mêlèrent aux éclairs. Nos murmures au roulement de tonnerre. Pour la première fois, je me sentis entière. Aimée non pour ce que j'étais censée être, mais pour ce que j'étais, une femme aimant une autre femme. Avec une ferveur qui défiait les lois du monde. Pourtant, au milieu de cette extase, un appel de ma mère brisa l'enchantement. Maya, rentre immédiatement. J'ai des invités. Ton oncle et ta tante de Madrid. Ils veulent te voir. Sa voix était tendue, comme un fil prêt à rompre. Je raccrochai, le cœur serré, et promis à Lila de revenir vite. Ne t'inquiète pas, ma belle, dit-elle en m'embrassant le front. L'amour vrai survit aux orages. Je ne savais pas encore que cet orage serait le plus destructeur de tous. Les jours suivants s'écoulèrent dans une bulle de douceur trompeuse, où Barcelone semblait conspirer pour nous protéger. Lila et moi explorions la ville comme des amantes volées au temps, une promenade main dans la main le long des allées ombragées du Passec de Gracia, où les vitrines de Gaudí reflétaient nos silhouettes enlacées, un concert improvisé dans un bar du Born, où elle dansait pour moi seule, ses hanches ondulant au rythme d'une guitare flamenco qui faisait vibrer mon âme. Chaque instant était imprégné d'une romantisme à la française, ses regards volés, ses lettres manuscrites glissées dans les poches.
Ses promesses chuchotées sous la lune comme dans un roman de Colette. Lila me racontait son passé avec une vulnérabilité qui me désarmait. À Séville. J'ai grandi en croyant que l'amour était un spectacle public. Comme les corridas de mon père. Mais quand j'ai embrassé une fille pour la première fois. À 16 ans. Dans les jardins de El Alcázar. J'ai compris que le vrai drame se jouait dans l'intimité. Ses yeux s'assombrissaient alors. Évoquant les larmes contenues. Les nuits solitaires. Moi. Je lui confiais mes doutes, les regards suspicieux de ma mère lors des dîners familiaux. Ses prières murmurées devant la Vierge de Montserrat pour que je trouve le bon chemin. Élise m'aime. Maya. Mais son amour est une cage dorée, lui disais-je. Et Lila, avec sa sagesse de danseuse, répondait, brise-la. Doucement. L'oiseau ne vole qu'une fois libéré. Mais la cage se resserrait. Un après-midi. Alors que je rentrais d'un cours de modelage, ma mère m'attendait dans la cuisine de notre appartement modeste du quartier de l'Eixample. Les rideaux tirés laissaient filtrer une lumière grise. Et sur la table trônait une pile de brochures, des centres de thérapie de conversion, en Suisse. Des retraites catholiques en Andorre. Des articles jaunis sur les dangers de l'homosexualité. Assieds-toi. Ma fille. Dit-elle d'une voix qui tremblait comme une feuille d'automne. Ses mains. Ridées par des années de couture pour subvenir à nos besoins. Serraient un crucifix en argent. Je sais tout. Ton amie Lila. Ce que vous faites. C'est le diable qui te tente. Mais je vais te sauver. Nous irons voir le père Ramon demain. Il connaît des miracles. Le choc me cloua sur place. Comment avait-elle su? Avait-elle fouillé mon téléphone? Écouté mes conversations? Maman. Ce n'est pas une maladie. C'est mon cœur qui parle. Criai-je. Les larmes aux yeux. Mais Élise secoua la tête. Ses cheveux grisonnants s'échappant de son chignon. Non. Maya. Tu es confuse. Influencée par cette ville décadente. Ces artistes pervertis. Souviens-toi de ta grand-mère, elle a prié pour ton père. Et il est revenu à la raison. Je ferai de même pour toi. Ces mots étaient un poignard. Empoisonné d'amour mal placé. Elle me serra contre elle. Et je sentis son désespoir, une mère acculée. Prête à tout pour réparer sa fille brisée. Les séances chez le père Ramon commencèrent le lendemain. Dans une chapelle obscure près de la Plaça Catalunya. Le prêtre, un homme au visage émacié et aux yeux perçants, me bombarda de questions. Quand as-tu senti cette inclination? Est-ce à cause d'un traumatisme? Je répondais du bout des lèvres. Mon esprit voguant vers Lila. Vers nos nuits volées. Mais Élise était là. Chaque fois. Ses prières un mur impénétrable. C'est pour ton bien? Ma chérie. Murmurait-elle en rentrant. Me préparant des plats traditionnels escudella. Gazpacho comme si la nourriture pouvait guérir l'âme. Lila. Sentant mon tourment. Devint mon ancre. Nous nous retrouvions dans un parc caché derrière le monastère de Pedralbes. Où les cyprès centenaires veillaient sur nos confidences. Ta mère t'aime à sa manière? Maya. Dit-elle un jour. En tressant une couronne de fleurs sauvages dans mes cheveux. Mais l'amour ne répare pas ce qui n'est pas cassé. Nous faisions l'amour là. Sur l'herbe douce. Nos corps fusionnant dans une symphonie de soupirs et de caresses. Un acte de rébellion poétique contre le monde. Ses mains sur ma peau étaient des vers de Baudelaire, je t'aime comme on aime les choses anciennes. Avec une tendresse infinie. Pourtant, les fissures apparurent. Ma mère.
dans sa frénésie salvatrice, contacta mon oncle à Madrid. Un homme d'affaires conservateur qui me proposa un stage dans sa firme en réalité. Une excuse pour me présenter à sa filleule. Une jeune femme, normale, nommée Sofia. Elle est parfaite pour toi. Maya. Blonde. Catholique. Ambitieuse. Oublie cette Lila. Le dîner arrangé fut un cauchemar. Sofia, bien qu'aimable, me regardait avec une pitié qui me révulsait. Je m'excusai tôt, prétextant un mal de tête, et courus vers Lila, qui m'attendait dans notre café secret. Ce fut là que la première trahison frappa. Lila, les yeux rougis, me montra un message sur son téléphone, un appel anonyme d'une femme se prétendant, une amie inquiète, ma mère. Bien sûr qu'il avertissait que j'étais instable. En thérapie. Pas prête pour une relation sérieuse. Elle veut nous séparer? Maya. Que faisons-nous? Son désespoir me brisa. Pour la première fois, je vis la peur dans ses yeux sombres, la peur de perdre, de revivre le rejet paternel. Je rentrai chez moi en furie. Comment as-tu osé, hurlai-je à Élise, qui tricotait paisiblement sous la lampe. Elle leva les yeux. Impassible. Je protège ma fille. Cette Lila te détruit. Demain, nous partons pour une retraite en Catalogne rurale. Là-bas, loin de la ville, tu verras clair. Ces mots étaient froids. Calculés. Comme un scénario de pièce de théâtre tragique. Je m'enfermai dans ma chambre, pleurant jusqu'à l'aube, tandis que dehors, Barcelone continuait sa danse indifférente. Lila et moi décidâmes de résister. Nous planifiâmes une fuite, un week-end à Sitges, la ville arc-en-ciel de la côte, où nous pourrions nous aimer librement. Mais au fond de moi, je sentais que le vrai conflit couvait, prêt à exploser comme un feu d'artifice sur la plage de la Nova Icaria. La retraite en Catalogne fut un supplice déguisé en pèlerinage. Ma mère avait loué une masia isolée dans les collines de Montserrat, un monastère reconverti en centre spirituel où des nonnes au voile noir officient des exorcismes laïques. Les jours se fondaient en un rituel oppressant, aurore prière au lever du soleil, où Élise me forçait à réciter des Ave Maria pour purger mon âme, atelier de réflexion, avec d'autres âmes égarées, des garçons efféminés. Des filles comme moi. Tous piégés dans ce piège bienveillant. L'amour vrai vient de Dieu? Pas des caprices du corps? Tonnait la supérieure. Une femme au regard d'acier. Je serrais les dents. Envoyant des messages codés à Lila via un vieux téléphone caché, les montagnes me retiennent. Mais mon cœur est à la mer. Attends-moi. Elle répondait par des poèmes, comme les vagues embrassent le rivage. Je t'embrasse en esprit. Ces mots étaient ma bouée. Mais le doute s'insinuait. Était-ce juste? Blesser ma mère? Cette femme qui s'était sacrifiée pour moi? Élise. La nuit. Venait s'asseoir au bord de mon lit. Ses yeux humides. Maya. Je t'ai porté 9 mois. Élevée seule. Ne me fais pas ça. Imagine ton père. S'il savait. Elle invoquait son fantôme. Ce pécheur absent. Pour me culpabiliser. Et ça marchait, une partie de moi se haïssait pour cette douleur que je lui infligeais. De retour à Barcelone après une semaine d'enfer, je courus vers Lila. Nous nous retrouvâmes sur le balcon de son appartement, face à la mer qui miroitait sous le soleil de midi. Je ne peux plus. Mon amour. Avouai-je. En m'effondrant dans ses bras. Elle va nous détruire. Lila me berça. Ses doigts caressant mes cheveux.
Non. Nous allons lui parler. Ensemble. L'amour n'est pas une guerre? Maya. C'est une révélation. Son optimisme, teinté de cette philosophie espagnole ensoleillée matinée de mélancolie française, me redonna espoir. Nous décidâmes d'inviter Élise à dîner. Chez nous. Pour une confrontation douce ou du moins. C'est ce que nous espérions. Le soir venu, l'appartement de Lila était un tableau vivant, bougies vacillantes sur la table. Un repas simple de paella aux fruits de mer et de vin Priora Ruby. Élise arriva en tailleur strict. Son crucifix luisant comme une armure. Au début, la conversation glissa sur des banalités, le temps, l'université. Mais la tension montait comme une marée. Puis, Lila prit la parole. Sa voix ferme mais tendre. Madame, Maya et moi. Nous nous aimons. Pas comme des amis, mais comme des âmes jumelles. Acceptez-nous. Je vous en prie. Le silence qui suivit fut assourdissant. Élise pâlit. Ses lèvres tremblèrent. C'est une blague? Ma fille. Avec toi. Elle se tourna vers moi. Suppliante. Dis-lui que c'est faux. Maya. Mais je tins la main de Lila. Serrant fort. C'est vrai? Maman. Et c'est beau. Les mots sortirent comme un torrent, mes peurs enfouies. La joie que Lila m'apportait. Le refus de vivre dans le mensonge. Élise écouta. Les larmes coulant sur ses joues ridées. Puis explosa. Tu me trahis. Après tout ce que j'ai fait. Je vais te faire interner. S'il le faut. À Toulouse. J'ai une cousine psychi. La trahison culmina ce soir-là. Quand elle partit en claquant la porte. Le lendemain. Mon téléphone sonna sans relâche, appel de la famille élargie. Message de mon oncle, ta mère est effondrée. Reviens à la raison. Ou on te coupe les vivres. Lila et moi. Nous barricadâmes. Mais la peur nous rongeait. Elle ne s'arrêtera pas. Murmurai-je une nuit. Lové contre elle. Elle fera tout pour me réparer. Et elle le fit. 2 jours plus tard, alors que nous marchions sur la plage de Bogatel, un homme s'approcha, grand. La quarantaine. Costume impeccable. Maya? Je suis le docteur Vargas. Recommandé par votre mère. Elle m'a dit que vous aviez besoin d'aide. Une séance gratuite? Pour commencer. C'était une embuscade, Élise avait engagé un thérapeute conversionnel. Payé de ses maigres économies. Pour me guérir en secret. Lila, furieuse, l'éloigna. Mais le mal était fait. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre dans la communauté catalane conservatrice, chuchotement à l'église. Regard fuyant à l'université. Le conflit atteignit son paroxysme lors d'une fête de famille à la fin de l'été. Dans la maison de campagne de mon oncle près de Tarragone. Élise m'avait forcé à venir, promettant une réconciliation. Lila, courageuse, insista pour m'accompagner. La soirée était un théâtre absurde, rire forcé autour d'une sangria. Danse traditionnelle au son de sardanes. Mais quand Élise, un peu grise, me prit à part dans le jardin, les masques tombèrent. Regarde autour de toi. Maya. Ta vie ici. Avec elle? C'est une illusion. J'ai parlé à un avocat, si tu persistes, je te déshérite. Et Lila. Je sais des choses sur elle. Son père.
Le torero. Un scandale qui pourrait ruiner sa carrière au lycée. La révélation me frappa comme un coup de vent sirocco. Ma propre mère, prête à la chantage, à détruire l'être que j'aimais pour me sauver. Tu es un monstre, hurlai-je. Les larmes brouillant ma vue. Lila surgit, entendant l'altercation, et se dressa entre nous. Assez. Madame. Votre haine n'est pas de l'amour. C'est de la peur. Élise recula, le visage déformé par la douleur, et s'effondra en sanglots. Je ne peux pas perdre ma fille. Pas comme ça. Cette nuit-là, Lila et moi fûmes chassés de la maison familiale, sac à la main, sous un ciel étoilé indifférent. Nous roulâmes vers Barcelone en silence, la mer à notre gauche comme une confidente muette. Dans les bras l'un de l'autre, nous pleurâmes non pas de défaite, mais de libération. Mais au fond, je sentais que le dénouement approchait, chargé d'une humanité fragile. Comme un opéra de Bizet où l'amour triomphe ou périt dans la beauté. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur au cœur de Barcelone. Lila et moi nous installâmes dans un petit studio du Poble Sec, un quartier ouvrier aux ruelles étroites et aux bars enfumés, où l'anonymat était un luxe. Nous vivions d'expédients, mes croquis vendus aux touristes sur la Rambla. Ces cours de danse privés au titre. L'amour. Dans cette précarité, se muait en quelque chose de plus profond. Plus résili des matins où elle me réveillait avec un café qu'on léchait et un baiser sur la tempe. Des soirs où nous dansions nus au son d'un violon tzigane imaginaire. Nous sommes nos propres héroïnes. Maya, disait-elle, en traçant des constellations sur ma peau. Comme dans ces romans français où l'amour défie les conventions. Mais Élise ne lâchait pas. Ses lettres arrivaient. D'abord suppliante, reviens. Ma fille. Nous oublierons tout. Puis accusatrice, tu détruis notre famille. Ton père, s'il vivait, serait à Chamed. Une nuit, elle apparut à notre porte, trempée par une averse méditerranéenne, le visage marqué par l'insomnie. Laisse-moi entrer. Juste 5 minutes. Lila, magnanime, s'effaça. Mais je sentis la tension crépiter comme un orage d'été. Assise autour d'une table bancale, éclairée par une unique bougie, les masques tombèrent enfin. Élise parla, pour la première fois, de son propre passé, une jeunesse à Toulouse. Amoureuse d'une femme, une artiste peintre nommée Camille qu'elle avait reniée sous la pression familiale. J'ai fui en Espagne. Épouser ton père pour me réparer. Mais le regret m'a rongé. Maya. C'est pour ça que je te sauve, pour ne pas revivre ma perte. Ses aveux étaient un fleuve en crue, chargé de décennies de silence. Lila, les yeux humides, posa une main sur la sienne. L'amour n'est pas une perte? Madame. C'est un gain. Maya n'est pas brisée, elle est complète avec moi. Le silence qui suivit fut cathartique. Élise pleura. Non plus de rage, mais de libération. J'ai eu tort. Pardonne-moi. Je l'étreignis, sentant pour la première fois son cœur battre au rythme du mien. Pas de miracle instantané, les blessures cicatrisent lentement. Mais un pont se tendit, des dîners hésitants où Élise apprenait à connaître Lila. Des promenades à trois le long de la côte, où les vagues lavaient les rancunes. Le chaos vint un mois plus tard, lors d'une représentation de Lila au lycée, Carmen. Ironiquement, cette histoire d'amour passionné et tragique. Je m'étais faufilée en loge,
Élise à mes côtés son premier pas dans mon monde. Quand Lila surgit sur scène, torride et vulnérable, chantant son aria de défi. Ma mère murmura, elle est magnifique. Comme toi. Au baisser de rideau, nous l'applaudîmes ensemble. Et dans les coulisses, Élise serra Lila dans ses bras. Merci de l'aimer si bien. La vie. Depuis. Est une tapisserie tissée de fils imparfaits, des disputes résolues par des verres de vermut. Des voyages à Paris, oui. Enfin. Où nous visitâmes Montmartre main dans la main. Élise nous suivant d'un œil attendri. Ma mère n'est pas parfaite, ses préjugés ressurgissent parfois. Comme des ombres au crépuscule. Mais elle apprend. Et nous pardonnons. Car l'humanité réside dans cette danse fragile entre erreur et rédemption. Aujourd'hui. Sur ce même balcon où tout a commencé. Lila et moi regardons la mer. Elle porte mon anneau. Simple bague d'argent gravée d'un vers de Lorca, Verde que te quiero verde. Élise nous a rejoints pour un café. Et son rire rare. Précieux se mêle au bruit des vagues. L'amour. Ai-je appris? N'est pas une réparation, mais une construction. Et dans cette ville de passions éternelles, nous bâtissons la nôtre. Pierre par pierre, cœur par cœur.